Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate kay sus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad a panggep. Umuna, agpay ti pakay daydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dakay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Umay kayo, tagragsak tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Nadayawan ket pagyamanan tayo ti Dios ang mga ayat unay kada tayo. Iti baet dagiti narikot nga sasaaden adda amang tartarabay kan mangibkibin kada tayo. Kasi narak na tayo, iti daytoy na santuan na padaya. Sa ganaan tayo, tibagbagi tayo. Tapno may kari tayo makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Si kanay baon tapno paimbagam dagiti pusong agbabawi, Apo kasyan na kami. Si kanay may tapno yabam dagiti managbasol, Kristo kasyan na kami. Si kasidutugaw iti magkanawan ti Ama tapno ibabat na kami, Apo kasyan na kami. Kasyan na kami, Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin nga iturong iti biyag nga agnanayon. Iray dayo ti Diyos, ikanta tayo ti gloria na. Gloria iti Diyos, ti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimbag ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanog daka pagrukbaban daka daydaya, wenda ka, agyaman kamken ka, gapu iti naindakla adayag mo. Gloria iti Diyos, ti kangatuan, Apo Diyos, nailangitan nga ari. Diyos Ama, aman nakabalin amin, ket sika, Apo mi a Jesu Kristo, bubugto nga anak ti Diyos nga Apo, Kordero ti Diyos ket anak ti Ama. Gloria iti Diyos, ti kangatuan. Sika amangika, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangika, kadagiti basbasul ti lubong, awate kadaytoy
arararami sikasi tutugaw iti makanrawan ti Ama kaasyan na kami gloria iti Dios ti kangatwa tanging sisika o Apo Jesu Kristo iti nasantuan siksika ti Apo siksika ti kangatwa iti timpuyog ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sinubot na kami kat pinagbalin na kami ng anak mo iti sidong ni Kristo. Kitaan na kamkad as aayat. Pasingkadam ti panangisaad mo kada kami iti sidong tinapaypay so awaya-waya. Kaditurong na kami iti agnanay na kinagasat. Gapukan Kristo nga anak mo kan apo mi. Iso magipagbiag ken magipagarikan ka ken iti Espiritu Santo. Diyos nga agnanayon awan tinggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Ibagayo kadigit amin a naupay, di kay agbutbuteng, tumured kayo. Umay na ka ispalen ti Diyosyo, ket umay na balsen dagiti kabusoryo. Makakitan tun dagiti bulsek, ket makangegtun dagiti tuleng. Aglagtu kinagsalan tu dagiti pilay, ket agpukkaw tu dagiti umel gapu iti rag-o. Agayos tu ti danom iti letang, agbalintu adanaw iti dumardarang a kadaratan. Ket agugbog tu dinamaga adaga, ti sao ti Apo. Kararwak, idaydayaw ko ti Apo. Nagasa ti tao at ti Diyos ni Jacob ti katulungan na. Ket mangnamnama ti Apo a Diyos na. Isu ti mangted ti hustisya kadagiti mairurumen, ken mangted ti taraon kadagiti mabisin. Waya-wayaan ti Apo dagiti balod. Luktan na ti mata dagiti bulsek, itanok na dagiti mailupit-lupit, ayaten na dagiti nalinteg, salakniban na dagiti gangannaet. Dagiti balo kinulila, saranayan na, ngem ti panggep dagiti managdakdakes lapdan na. Agnanayon ti panagturay ti Apo, wen usyon agari ti Diyos mo iti amin a tiyempo. Ti maibasa na adaw ti surat ni San Antonio. Kakabsat ko, kas mamati kani Apo tayo Jesu Kristo, nga Apo ti Gloria, di kay mangidumduma. Kas pangarigan, agiddan tinabaknang ken tinapanglaw, adumaray iti taripnong yu. Nagsingsing ti baknang ti balitok, ken nagarwat iti napintas, idinto arutay-rutay tinapanglaw. No ad-adda abigbigan yu tinabaknang ket kunayo, agtugaw ka ditoy nasayaat a lugar. Ngem, kunayo tinapanglaw, agtakder ka, wenno agdulupisak ka iti sakaanak. Nagbasol kayon iti panangidumduma, ken panangukom ama ibatay iti dakes a pagwadan. Dumngeg kayo, ingungutek a kakabsat, dagiti napanglaw ditoy lubong, ti pinili ti Diyos, tapno mapabaknang iti pamatida. Ken tawiden da ti pagarian, nga inkari kadagiti agayat ken kuana. Ti sao ti Apo.
apo at dakuma iti puso ken kada kita bibigmot ang dumapunan ko nagawag ti Ebanghelyo na tinagat ti Ama. Alleluia, alleluia. Datayo nga anak ti Ama, hintay dumngeg asitatal na, panagkay sa ipakita, isut maristay nga anak na. Iti puso intay luktan, kadagiti balikas anak santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na adaw tinasantuan ng Ebanghelyo kas insurat ni San Marcos. Pimanaw ni Jesus iti beddeng ti Tiro, nang likaw ijay Sidon ken sakop ti Decapolis, sa nagsubli ti danaw ti Galilea. Inyeg dagiti tattao ken Jesus, ti maysa a lalaki a tuleng ken umel, ket nagpakpakaasida ken kuana, nga ipatay na ti ima na iti lalaki. Iniadayo ni Jesus ti lalaki kadagiti tattao. Idi agwaywayas dan, insulat na dagiti tammuduna kadagiti lapayag ti lalaki. Kalpasan na, timmupra sana sinagid ti dila ti lalaki. Tinangad ni Jesus ti langit, nagsenna ay sana kinuna iti lalaki, Efata, kayat nasawen, maluktan ka. Dago sa nakangeg ti lalaki, ket nalawagen ti panagsauna. Imbilin ni Jesus kadagiti tattao, adiday padpadamag daytoy iti siya sinuman. Ngem no kasano ti panangigunam-gunam na adiday sarsarita, adadapay ti gagardaan ang ipadpadamag. Nagsiddaaw iti napalalo dagiti amin na nakangeg iti daytoy adamag. Nagsayaat ket din ti amin nga aramid na kinunkunada. Pagdenggen na dagiti tuleng, ken pagsawen na dagiti umel. Ti Ebanghelyo ti Apo. Kakabsat, hindi lahat ng mga nakasash ay nanalo sa beauty pageant. Ang iba ay nanalo sa puso ni Kristo. Ti agtaktakder dito sangwanan yu kakabsat ket may isang nga diakono. Siya kapo ni J.V. Benson, manipod ti parokya ti Kawayan. Kaurorden ko idi July, ket nayasign nak di jaybigan. Ti ammok apo ket di jayak aging gana nga maordenan nak nga kaspadi, ngem sa baligayam ti plano ti Dios. 30 ti tawen ko, ket may palagip nga 30 met ti tawen ni Apo Jesus, idirugyan na ti public ministry na. Isong ako na mapanak jay Santa Cruz, ti sakaanan ti cruz, literal nga cruz, nga pagrugyanan ti mission. Kunada di sakbayak nga umay ditoy, agsagana ka tamayarado ka di jay Santa Cruz. Gapu ka dagiti adu nga schedule kinunkunada. Ket agpayso, idi sumangpetak dito'y kakabsat, saan ko pa'y laeng nga naisimsim pa, jay balikas kastrek ko laeng, di jay ti kwartom, kunada na pang koindis, so dagi jay gamit ko, umaykan tentay di barangay, napan kami nagmisan, talo nga barangay. Pagsangpet mi dito'y,
Nagsarsarita kami pala kada apoplor, aging gana alauna. And then, agreeing kami ti nasapa, kat mayat mo't tiririingak, saan kumot nga narik na ti bannog. Kat iday nga aldaw, simrekak dito simbaan, nakitak tiladawan ni Apo Jesus. Daytoy gayam Apo ti misyon nga ipakakem mo kanyak. Damdamok Apo ti sumrek idi kalman, dito'y simbaan yo. Ket makitak nga, dumakat kitaan tayo lang ti krus, saan tayo makita ti rupa ni Apo Jesus. Kakabsat nang ngegan tayo ti Ebanghelyo, may papanti panangagas ni Apo Jesus, ti umel ken tuleng. Ti wagas ni Apo Jesus ket insulat na tay tammuduna kadagiti lapayag ti lalaki, kalpasan na timmupra sana sinagid ti dila ti lalaki. Ti wagas ti panangagas ni Apo Jesus ket makarelate tayo launay kakabsat. Aglalon sa kada tayo nga Pilipino, da tayo nga Ilocano, nga mahilig ti sapsapo. No adda ti agsakit, dagiti dadduma, idi at tiyempo, dagiti babakit kadalalakay, makarelate dalaunay. No nakagat ka ti alumpipinig, nya ti i-apply yo Apo, dagiti dadduma ket suka. No agsakit ti tiyan mo, dagiti dadduma, baganan anungan so nga pakatayan da. Dagiti dadduma, dagiti social siguro kay efficacent oil. Ngam dagiti awan ti gatang na, ay kataylatan. Nakarkaro manen kadagiti awan ti gatang na ti ay mo no pinagkakamata. Mangalada ka no ti gatas ti ina nga iso ti pagpatid-tid da ti mata. Dagitaman dagiti wagas kakabsat ket kung kunak apan dala nga nga makadiscover aya dito'y Santa Cruz ti pagsapsapo nga pangagas ti COVID. Dagitoy nga wagas kakabsat ket mabalin nga tinultulad tayo wenno nakita tayo ti wagas ni Apo Jesus. Ngem dagita ket pudno aya nga makaagas. Apay Apo Jesus tayo, awan nga tamot ti birtud dagita nga katay tayo. Wano nyaman nga liquid nga agga po kadagiti bagbagi tayo. Kakabsat, idi pa'y anabunyagan tayon, ket naiteden kada tayo ti panagdengeg, ken kastamet ten ti misyon nga mangiwaragawag, ti naimbag nga damag. Nalukatan tayo umeten, babaen ti grasya ti bunyag. Ngam dito nga panakalukat kakabsat, ket no dadduma gaputi saan nga panakataripato na, ket matulawan daytoy nga insagot ti Dios kada tayo. Isu nga no dadduma, ket maabungan ti panagkita tayo. Maabungan ti panagdengeg tayo, ket sabali iti manggeg ken makita tayo. Babaen ti iyaay ni Apo Jesus, ket nagbalin nga pudno ti impadto ni Propeta Isaias nga makanggegton dagiti tuleng, makakitan ton dagiti bulsek, agsalan ton dagiti pilay. Babaen ti iyaay ni Apo Jesus, maagasan tayo, mangted ti bangar kada tayo. Ngem kas imbagak tatayen, no saan nga maaywanan dayta nga grasya ti Dios,
ket saan nga mausar unay. No dadduma agpatingga tayo laeng ti panagkita ti tao, panagdengeg ti tao. Panagdengeg ti tao, no chismis na kalawlawag, nagdaras nga may padamag, uri iyara sa aslaeng kuma, madamdaman nakadanon tunjay sa bali nga barangay tay damag. Ngem no ti damag ket adda misa, adda BBS, medyo nakapkapoy ti pan nakadanon na. Ti mata ti tao no dadduma usaren tayo nga saan tayo nga makita dagiti nasayaat nga bambanag. Ti umuna nga makita na tay dakes nga kababalin ti maysa nga tao. Ti umuna nga makitam saan nga jay kinapintas wenno kinagwapo ti maysa nga tao no di ket di makitam. Ada agpaypayapay nga mukat na. Ada sumirsirip nga duggong na. Kakabsat ti nasantuan nga ebanghelyo tayo itata. Awisan na tayo ni Apo Dios nga usaren tayo met ti mata ti Dios ken tilapayag ti Dios tapno ti kasta. Ket mangyeg ken makita tayo ti pudpudno nga ebanghelyo. No usaren tayo ti mata ti Dios, no usaren tayo ti lapayag ti Dios, at adda nga makita tayo ti ebanghelyo ken ti bagbaga ti Dios kada tayo. No adda kada tayo ti mata ken lapayag ti Dios, makita tayon ton tay imbaga ni Santiago nga kunana, dumngeg kayo ingungute kakakabsat, dagiti na panglaw ditoy lubong ti pinili ti Dios tapno mapabaknang ti pammatida. No daddu makakabsat ket saan tayo nga itungtungkwa, saan tayo nga ikkan ti importansya dagiti kakabsat tay nga napanglaw. Kas imbaga na di umuna nga paset ti surat ni Santiago nga kunana ket dagiti nabaknang ada ti special nga pagyananda. Dagiti na panglaw, may papaigid, agtakder wenno agdalupisak. Nalawag timbaga na kakabsat, nga dagiti na panglaw, ket isu ti mangted, ti baknang, ti pammati tayo. May sakadagitoy nga mangted, kada tayo ti pamalawag, kakabsat ket ti kapadasak, idi nga nayasaynak di jay kirino. Usually kakabsat no mayasign kami dagiti seminarista ken papadi no dagiti papapananda nga luglugar ket mayasign ti pagyananda ditoy kanto nga mangan apo. Okay. Ket idi nga daak di takirino kakabsat ket dati na-encounter ko nga may sa pamilya. Ti balayda ket kubo adati agdan na. No umuli ka di jay balay, di jayen tay salas, di jayen tay pagiddaan, di jayen tay panganan. Ngamamuyo ka di kakabsat ti nakatukay ti riknak, idi nga agsasango kami ti pangaldaw. Amuyo timpasango da. Nategteg nga mangga nga dati kamatis ken buggoong na. I'm so touched. Gaputa na riknak ti pudno nga panakasangaili. No daddo makakabsat ket ibain tayo ti kinapanglaw tayo. Ay jaanin ang adituyen ti umayanin ani brother, aw mo ti pasangomi. O saan dagiti dadduma iyutang da tapno laeng makita dang ay nagaduti may pasango da. Dagitoy nga na-encounter ko ana papanglaw ket
insuro dati pudno nga panang sangaili, ta saan da nga nagpamarang, insagot da ti adda kadakwada. Ket sapay kumakakabsat, ta iti daytoy nga Domingo, ket malukatan met tilapayag tayo, malukatan met ti panagkita tayo, malukatan met tingiwat tayo nga mangiwaragawag tinaimbag adamag. Ket babaen ti panangawat tayo ti bagi ni Kristo. Isumet laeng nga Kristo nga nangagas tay umel ken tuleng. Sapay kuma, maagasan met ti kinaumel ken kinatuleng tayo, tapno ti kasta, mangeg tayo, may waragawag tayo, ti pudno ng Ebanghelyo. Amen. Mamatiak iti Diyos Ama, ama nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga. Mamatiak met ken Jesu-Kristo, bugbugto nga anak na ken apo tayo, at imaw iti aramid ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutog iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus natay ket naitanem, imulog itayan dagiti natay, nagungar iti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket sirutugaw iti makanawan ti Diyos Ama, aman nagabalin amin. Agapuntos sa diyay nga may mangukom, karagiti si bibiyag ken karagiti natay. Mamatiak met iti Espiritu Santo, pagsigmet ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa Santo, ti panakapakawan dagiti basbasol, katadantom at panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon. Amen. Ti aramid ti Dios kesaan akas kadagiti aramid tayo, naanos ti Dios ken naasi, agnanayon ti panagayat na, ngarud iti kinakapoy tayo, si papakumbabatay nga agkuna, Apo iturong na kami iti dalan ti kapya. Apo iturong na kami iti dalan ti kapya. Tapno itultuloy nga aramaten ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, ti sagot dagiti saad, bileg, impluensya ken titurayda amang isuro, tapno agtalina edda anapudno a pastor dagiti mamati. Kumararag tayo ti Apo. Apo iturong na kami ti dalan ti kapya. Tapno saan kuma nga abuswen dagiti opisyal ti gobyerno, ti posisyon da ngem aramaten daket di apagserbi, iti kaadwan nang runa dagiti napanglaw, masakit ken agkasapulan. Kumararag tayo ti Apo. Apo iturong na kami ti dalan ti kapya. Tapno maited ti grasya ti panakapaimbag, kadagiti kakabsat tayo nga agsagsagaba iti sakit, ket maamiris ken mariknada ti panakairanod da iti pagarian ti Diyos. Kumararag tayo ti Apo. Apo iturong na kami ti dalan ti kapya. Tapno agbalinda apagtuladan dagiti trabaho, ken balikas dagiti misyonero, ditoy pagilian tayo, ket dagiti ganggan na adaga, iti kasta, umado dagiti tattao a mga klon tina Kristyanuan a panagbiag. Kumararag tayo ti Apo. Apo iturong na kami ti dalan ti kapya. Tapno sumreken dagiti napanen iti sabali abiyag, iti pagarian ti Diyos, ket awaten da ti agnanayon a kapya ken kinaragsak. Kumararag tayo ti Apo. Apo iturong na kami ti dalan ti kapya. Patgam dagiti dawat mi Apo, ket papigsaen na kami nga agbiag kas napudno nga adalan. Dawaten mi amin dagitoy a kararag ken ka nga amami itinagan ni Jesu-Kristo nga Apo mi. Amen. Bendicionamo Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus,
ararami ken ka. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagiti daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nagabalin amin. O Diyos, apuon, ti ayat kan kapya, ipay mo ka dito, umiso, ti panakaidaydayaw mo, babaan, dagiti daton mi, kan maikaysa kami, asipupudno ken ka, babaan ti panakairanod mi, iti daytoy Santa Amisa, gapo kan Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo, itagayo digita puspusuyo, agyaman tayo iti apo a Diyos tayo, nasantuan kan manakabalin na Diyos. Agyaman kami ken ka, tada itaimam tigasat ti sangalubungan, kiraywanam ti tunggal tao. Ayaban na kami tapnubuklan mi ti maysa bagi. Iti kastadenggan mi ti saom, kat surutan mi asiratalek ni Kristo nga anak mo. Iso ti dalan amang iturong kada kami nga mayken ka. Iso ti pudno. Iso ti makaitad kada kami ti waya-waya. Isu ti biag amang punno kada kami. O Diyos nga apo mi agyaman kami ken ka iti ayat mo, gapo ken Apo Isus nga ayat mo na nga anak mo. Ken magidanggay kam kada kitang hela mangikan kanta iti gloriam, ibunan nagmi asika tinasantuan. Santo, Santo, Santo ti Apo, Adios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakaidaydayawa. Husana iti kangatwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, husanay ti kangatwan. Daydayawan da ka o nasantuan nga Ama, takan kanayon ako'y kuyugan na kami itidalan mi, nang runa no ni Jesus nga anak mo, urnungan na kami ang makiranod iti padayati ayat. Iti dayto nga oras, ibuksilan na nga ipalawag kada kami tinasanto na surat, kan pisyan na nga ipaay kada kami titinapay, kas inaramid na, karagiti disipulos nat sa di Emmaus. Dawatan may kan kaman nagkabalin nga Ama, ibaon mo kad ti Espiritum, karagiti tinapay kan arak. Kita ramidam nga itibaot mi adda, tibagi kan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Idi mang manganda itirabi iti sakbay da di pa nagtutuok ken ipapatay na. Nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na saninted karagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti bagik, iso amayawat to amay paay kada kayo. Kastamat akalpasan di pa ng rabida nangalay itikalis. Nagyaman manan ken ka sa nainted karagiti disipulos na ket kinunana. Alaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy itikalis ti darak. Dara ti barokan agnanayan atulag. Iso amay buyat to amay paay karakayukan itadu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidin nyo daytoy apangilag lagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy at tinapay mangan kami, ken iti daytoy akalis uminom kami, iparagawa mi.
ti ipapatay mo. O Apo, agingga iti yaay mo. Rambakan mi, O Diyos, ti panakailagip, ti panakaikapyami ken ka, ket ipablaak mi ti aramid ti ayat mo. Babaan ti panagtutuok ken ipapatay ni Kristo anak mo iti baro a biag, di manon iti gloryana. Kitaem asiaasi da iti adaton, ni matlangan na po Isus ti mangted iti bagikan darana. Babaan ti sakripisyo na ilukat na ti dalan mi nga maiken ka nga mami. Nayat nga maitdem kadakam ti Espiritu ti ayat, nga isu ti Espiritu ti anak mo. Papigsan na kam kadi babaan ti bagikan dara ni Kristo, aramida masangsang kamaysa kami may panggap ti pamati ken ayat, ket magitimpuyog kami ken Francisco a Santo Papa mi ken Marlo nga obispo mi. Luktam dagiti matami tapno mabigbig mi amin na rigrigat ti padami a tao. Ikabil mo dagiti bibig mi iti umiso asawon mi tunggal masabot mi ti dalan mi. Dagiti mataltalipungaw kan mapulkukan agkakabsat mi. Idlam kadakam ti kinamaingal a makisinnakit iti pada a tao no agsagabada iti kinapanglaw wenno panakailupit. Aramidem kad ti iglesyam a puerto ti pudno kan waya-waya kinalintag kan kapya. Kirag serbi amang patalgad iti tunggal tao tapno sana mapukaw tinamnaman na. Kasya mo Diyos dagiti kakabsat mi anatay iti sidong ti kapya ni Kristo. Kanamin na pimusay na sikala ti makamoy ti pamati da. Alami da may ranod iti gloria ti panagungar. Kadinto nagibusan ti panagdalyas at mi awatan na kamto kada sumbrag iti pagaryam. Diso anam namaan mi apakiranudan mi ti agdanayon ken kompleto abiyag ken gloria. Ket makikaysa kamto ken ibiren Santa Maria nga ina ti Dios ken San Jose nga asawa na kadagiti apostol ken martir kan amin asa santo agraman ken ni Santa Madre Teresa ti Calcutta ket iruknoy minto ken ka ti dayaw ken gloria gapo ken Kristo nga apo mi gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iruknoy mi ken ka man nakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan tinggana. Kas may sa familia awagan tayo ti Diyos, kas sinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakam mo, dito'y daga-akas sa dilangit. Iddem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanam dagiti utang mi akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami, di na kambaybayan nga manugot ti sulisog, salaka na kamkat iti dakas. Isalaka na kami apo iti amin na pagdaksan, itdamas si ayat, tagapiyam kada kami, mabanti tulong taasim mailisikam kumay ti basol, kat may kanawa kami ti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi tinanumaan mi kinagasat, tiyaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinanam kadagiti apostoles kapya ti ibatik kada kayo kapya nga gapo kaniyak ti tedko kada kayo. Saan digiti basol miti kitam no digiti pamati ti iglesyam. Kirikas mayanuro ti di pagayatam ipaimo asiasi ti kapyakan panagkaykaysa si kang agbiag kanagari tagnan ngawan tinggana. Ti kapya ti apo kan kanan kumangadda kada kayo. Ipaayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa. Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, itdam kadakam. Kakabsat ko ato ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari, nga may kakaniyak, mirimay salasaom, mapaimbag ton, to'y kararo.
Nagparintumang tayo, luwaluan tayo, ti kararag para iti nagkatlo a panggap. O Diyos nga amami, imbaw mo ti anak mo dito lubong, tapno ipakdar na tinayang ti panakaisalakan, iti amin na tao. Ti maod iti sidong ti maysa a pamilya, iti panarabay kan panangaywan ni Jose a panakaamana. Di makala makayayo iti imatang mo, kan iti imatang ti tao. Manang nga asi nga ama, dawatan mi ti isumatla a panangisalakan, nga impakdaar ni Apo Jesus, kan tinamaan na panang salaknib ni San Jose. Tapno iti daytoy alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakes, kan panagsagaba, nang nangruna iti nagraira pandemya ti COVID-19, may kanawa kuma dagiti tattaom iti daytoy a virus. Humimbag dagiti masaksakit, masalakniban dagiti frontliners, manipod iti panakaakar, kan iti panakaidasig. Tit babaan ti mayataday, a panangaramat mi iti bakuna nga impaay mo, babaan ti grasyang, agsardengan na mamimpinsan daytoy a pandemya. Punwan na kam kadi iti parabor mo, tapno kay kaysa kami kumay iti pamati akas anak mo. Kad babaan iti panang tulad mi kadagiti galad ni San Jose, ipatag ka na ayatan mi ti tunggal maysa. May parangarang mi kumay iti sangalubungan ti ayat anang ayabam kada kami. Babaan ti na Kristiyan wana pamati, nga inawat mi manipod kadagiti misyonero, kanim parabor mo kada kami, tapno iburay mi. Iti kasdag paay amin ken ka. Dawati mi daytoy tinagan ni Jesucristo nga anak mo ken Apo mi. Amen. Tinasantan na rupa ni Jesus, waluan tayo ti kararag ni Santo Papa Benito, may kasangapulo ket innam. Apo Jesus, dawaten mi ken ka, ipakitam kadi kada kami, ti pulos adintog balbaliw alangam. Tinapnoy ti misteryo asarming tawan patinggana nga asi ti Dios. Ipay mo kadi ang mabigbig, kan maamiris mi, ti panagpampanunot mi, babaan dagiti mata, tinakam, kan puspuso mi, tinaintawan na rupa ti Dios, anay parangarang iti pakasaritaan, tapno maipakam mo ti pakakitaan ti kinaagnanayon. No ayaten kan awatan, tinauli mag-arupa ni Jesus, nga agsagsagaba kan nagungar, kat balbaliwan na ti puso kan biag. Kaya't mi ti umadaw, manipod kadagiti matam, asikikita kada kami, anapnuan dungo kan asi. Tibilag ti ayat kan kapya, amang ipakita kada kami ti dalan ti biag, kan iti tured a sumurot ken ka, ngawanan buteng kan dua-dua. Tapno agbaling kami a saksi iti Evanghelium, nga dan makita a senyal ti panangaklon, ayat kan pamakawan. Una santo na rupa ni Kristo, silaw amang lawag iti kinasipnget, iti panagduadwa ken liday, biyagan ang parmak iti agnanayon, tibilag ti kinadakes ken patay. Udi matukod a panang matmatmat, adinto pulos agpatingga, amang banbantay kadagiti amin na tattao, rupa na idulin, babaan ti senyal ti Eucharistia, ken ti rupa dagiti amin nga agbibiyag iti sidong mi, aramiden na kami agdalyasat, nga anak ti Dios, iti daytoy alubong, sida tarigagay para iti daytawan patinggana, kan sida daan iti maudi a panagsinnarak intun makita dakan Apo iti rupan-rupa, kan pampanunutan dakan to iti agnanayon iti sidong ta gloriam. Amen. Kumararag tayo, Apo tartaraonan kan bibiyagan na kami, babaan iti saom kan tinapay anay langitan. Ipaay mo kadita dayto na indakla na parabor ti anak mo, iranod da kami adi agresat iti biagnaan na Diyosan, gapukan Kristo nga Apo mi. Agtugaw tayo, muna-unay, amamok kada kayo ti kadwa tayo, tanakabakasyon ni Apo Lito, katadda kada tayo nga kadwa tayo ni Apo JB Benson, na ordenan nga diakono, kas nakunanan agsagsagana nga maordenan nga padi, ket kadwa tayo nga agserbi ditoy parokya tayo. Taga-Kawayan, Ilocos Sur,
Ado ti dinaldalan na mo't kasla ka ni Brother Bong, so nga 30 tanan, kat maordinan tumatan nga padi palubos ti Apo. Pasang bayan tayo, tinabara nga sipsipat, ti kadda na kanako. May met-met na siya kita kalakayan akong apyata no anda ubing data pakamata nyo lata kada kamat-kamati nyo anda kayo nga agtutubo na mayat tatata dana po JB ta ano barbarang gumaggagat kayo pay. Ti imahen ladawan ti nasantuan arupa ni Apo Jesus nga may sa dito Asia, dito Pilipinas, dijay sanktuaryo na dijay Nampikuan, may Baisiha. May pakpakaasi tayo tapno adda iti duang alawas dito ayan tayo maging gana into no piyesta tayo piyesta ti panakaitanok ti nasanto na krus piyesta ti entero nga ili ti Santa Cruz tada ito ti kanagana na Santa Cruz 14 ti Setyembre fiesta panakaitanok ti nasantuan a krus manipud tatamalam minalam alas 3 novena sarnuan ti misa ket makipaset amin nga barbarangay ti Santa Cruz ti mangirugi ti panakipaset ti daytoy nga aldaw ket dagiti amin nga hermano ti 2020 ti hermano ti iti barangay ti Kalawaan Bayugaw Este ken Besalan ti hermano into no umay nga piyesta tayo iti Disyembre dagiti barbarangay sisa ti barbarangay Bayugaw Oeste, Gabor Norte ken Lasud. Napasanan na batang-batangan dagiti barbarangay addan dagiti programa ken pakaammo kadagiti pastoral leader manaridwid ken barangay council iti 49 nga barangay ti ili tayo. Tapno agyaman tay ken ni Apo Dios ikanawa na tay kumaidi. Di 2018 ni Apo Nazareno ti Imay iti dayta nga piyesta. Di 2019 ni Apo Lakay ti Sinait Santo Cristo Milagroso. Di 2019 di 2020 di napangatawan ti naindaklan nga imahen ni Apo Jesus ang ilan sa iti krus ti napaadda ken naisang sangayan idi piyesta tayo ita ti nasantan arupa ni Apo Jesus ang mapapati ang isuda dyan na iabungot iti rupa na idi na itanam santo idi panagungar na suda ta naggukrad dagiti matana ken naggukap tingiwat na iti panagangas na ket no saan mabalin pa nga isuda ito dayay inpunas ni Santa Veronica ti Veronica ket true icon Vero, true icon. So nga, hindi nangigam iti lupot nga dayta ket inawagan damatan nga Santa Veronica. Imot na. Ket ti adada nga iriing nalatta kada tayo, makita tayo kuma ti pada tayo nga tao, makita tayo kuma ni Kristo iti pada tayo nga tao, aglalo ti dati nga panawan ti pandemya. Agmi-meeting dagiti volunteers ti Family and Life Apostolate iti alauna dagiti met extraordinary ministers ti Holy Communion iti alas 2 dayta ket idawatan tayo ti Diyos talwad na ni Corazon Fermil taga Poblasyon Este Pimusay maitabon into no bigat ni Apo Isabel Fabro di Gabor Norte 82 taon na nanang ni local civil registrar tayo nga ni Seni ni Isabel Fabro maitabon into no Miyerkules 8 ti Disyembre ni nang Ochiang dijay sawat Pimusay payan ni nang Ochiang idawdawatan tayo digitoy talo nga mabaket ti Apo adda kumang kada kayo ti pamindisyon ti manakabalin na Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo na idatonen ti misa intay iti ayat ken kapya ti Apo. Kita enyo anya na kinaragsak no agay kaysa
Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotan en ida. Ket siyak iti nasnek apan nagununoy. Ken nasayam apan nagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken nailangitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti karawami. Kabayatan ti panaglalyasat mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabaet kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesiam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.